Manipur gi amatta oiba shaktam kaihanba yairoi amadi athubada tangdu leitaba phibam ama puraknaba thourang paikhatkadabani haiba dabi touraduna Tamil Nadu gi konung Chennai da Manipuri shingna peace demonstration chathakhre. Chennai Manipuri community in Sinduna Chennai gi Rajarathanam Stadium the pangthokiba peace demonstration aduda sarugyakiba miyamna Manipur is still burning shape Manipur we want peace in Manipur amadi war will end a sign thaba placard kya sizinaki. Peace demonstration aduda sarugyaki bi sangnai bi saisak peace jun nilu na hai sahi lisang kaya gi puari leijarak loba Manipur si maning makha tambal libak amu oina leirambadagi kumjali singa maga samapan nimfu mapan gi October tang tara manga da India da punki bani Manipuri singa tuan bai hiram da leibak asigi dama kudol tamliba si singtha badal loiba nairoi loina na Manipur asima kanglo furuk kaya na siyamba leibak asigi fazarba leikol amagumbani adubu laibak tibadi India gi dama hiram kaya da mingshat purak liba Manipur asinga sidi mai hauna sakli ba mai si athubada muthatuna mausagi punsida miyam tangdu leitana lehanaba thourang athubada paikhatpiu ngasi mifam asida teliba miyam asi Manipur da santi hanjilakna bagidamak punbani aikoi miyoiba ngaktane amana amabu ngakpiduna amadi nungaina da balaiba sing kauthoknaduna nungsi sanana leiminansi hainasu juniluna makhatana apil tawki. The crisis in Manipur demands our immediate attention. Let us come together as responsible citizens, demanding accountability from our leaders and actively participating in initiatives that promote the well-being of Manipur and its people. By doing so, we can restore the glory of our beautiful state, secure a better future for generations to come. The ongoing tragic situation in Manipur has been for over 60 days now, and my heart cries watching the news every single day. The grim situation has seen loss of lives, houses burnt, children facing physical and mental trauma, missing their classes with the internet banned, and no hope of improvement on the prevailing situations. I'm deeply saddened by the tragic and unfortunate events in the last few months, continuing unchecked by the government. But let us not dampen our spirits. If my voice can reach the concerned authorities, please hear us out. Any sort of help would be appreciated at this hour.